Na jó. Jó. Köszönöm, fel is. Move over. Akkor már bőrvállás ilyen. Várunk meg. Szóval látom, hogy megint. Let's hit the road, ja? Let's hit the road. Fel is. Ja, hát jó. Super, ja. Sama tuttav tunne, sama hea tunne. Hea tagasi. Sama vehme, jah. Päris hea. Äge nagu see disain ja kõik on väga äge. No, loodame, et see kord kukub see teine mats sinna pikali, mitte sina. Jah, see kukub kindlasti Hiinale pikali. Aitab pullista. Ja see ei saa nii jama veri. Tulid tööd tegema ikka. Vaike astu! Palju see võistlus peal söötavad? Mida sa sööd? Hommikul putru, muna või peekonit. Päeval tavaliselt pastat. Praegu on jälle pastat. Ma pean just söönki pastat ainult. Pasta on mul lemmik, nii et jääme siis pastat ainult. Ma sõin lõunaks Eesti. Maira sõib lõunaks Eesti. Pisem, mida Maira sõib palju. Maira sõib Eesti. Mul üks purks kottis. Taud, mida sa sõid täna lõunaks? Noodlin. Nii, ise tegid vees juhus. Või nii kiire, ma elan tuli. Nii viinas ja kiir nullid. Nii rotu. Äkki ta pees, et oma. Meie suur toetaja Betsafe annab teile võimaluse võita kõigi täna osalevate Eesti võitlejate autogrammidega boksi kindlad, mida ma mingi aeg teile kindlasti ka siin näitan. Iga teine vend ei saa siukest kogemust, sest iga teine vend ei julgi sinna ringi minna niimoodi. Aga see viimalt tegi minu võti vastu vist. Seal on kõige kaks matse. On. Paned Leedu meister nüüd. Mis see oli? See oli toonas. Liigutan natuke nüüd ennast. Vaani ja peavahtu. Kyllä nad nukid mängivad pressid igal pole lõve. Vaani, kui saab. Nii võibis. Aja võitma selle lõvetsema. Kohe lõve. Sina oled siin. Tema peab olema siin. Tema peab olema. Suru, kina nuk. Tõrve. Ei, korras kõik, väga hea. Ongi natuke valge. Hai! Blabla! Tuleb ära, raiskus tuleb ära.
seda, mida me oleme õppinud ja harjutanud. Kui lööd midagi ära, vahet ei ole, siin on üks match, kolm roundi, kui võib kolm minutit, see on jumala savi sellest. Egan Power! Oli kaotuse pealt, nüüd jäi liida see võidu pealt, sest et tava inimene mõtles kohe, et vend see on, teeb paneb raha vloogid alla ja siis teeb kaks vloogid kotti saab. See sama jutte, no ei olnud täna minu käe, määra ei olnud see. Aga 200 matchist ka, kuidas tunne, kuidas game plan? No game plan oli teha oma asja lihtsalt, nagu vahepeal oleme natuke võib-olla üle mõelnud, see juurde oli lihtsalt, et tegelikult oli lihtsalt, et nagu teeks oma asja ja mingi teata asja, mis me olime nagu läbi töödanud, mis toimis, neid nagu osad hästi palju nagu jalavahetsuses, jalavahetsus haak toimis, oleks tahanud järgi panna, see on veel jalga nagu, et mis juks asjad nagu oleks võinud vähe paremad olla, aga samas nagu olen rahul sellega, et tema gameplanis, tema, mis on tugev, me vaatasime videodest overhandid jõhkralt tabas vendise,
aga ei toiminud. Vaatasin talle esimese ronde lõpus oli kõrv nagu seest verine, siis tabasin ta ühe haagi aga päris hästi. Ja ma vaatasin ka, et toimis nagu väga hästi. Võis juksid nagu väiksed nagu asjad päris nagu kokkuvõttes ma olen nagu väga rahul, et just see enda see ringi tunnetus ja kõik oli nagu super. Teine inimene. Ja öö ja päev ikka nagu eelmise. Kuidas fännid täna? Jõhker. Päris jõhker. Jõhker fänni on meie, et see sisse tulek on nagu nii palju juurde kui inimesi nii palju on. Ja. Terve õhtu oli saalis vaikus ja sa tulid peale, et oli sõda lahti. See on jõhker, kaip. Eesti laul ka, et Eestan olen, Eestaks jään. Väga pull. Kuule, aga tõmba otsad kokku siis. Aitäh, et vaatate mu vlogi ikka. Tore, et mul kaasa jõudate. Kui veel ei ela, siis hakake tegema seda. Siis veel ei subscribe, vajutage nuppu. Ja elagu mulle kaasa ja ma loodan teile veel põnevat materjali ja põnevaid asju oma elust ja luban, et... Tahad sa ise kokku tõmmata selle? Läheb monolooke, läks eeda. Vaan seda, kaamera saada, dush, läheb minema, vaata, ma tahan saada seda. See, vaata, pöörad kaamera ära, nagu täise läin kohe, vaata, see dush, vaata, teevad seda. Jaa, ma tahan seda teha. Nii, 3, 2, 1, näidame. Okei, ma lõpetan selle asja ise ära siis. Mul on endal vaata mingi oma see, mis sul võiks olla see mingi lõpust logema. Mis sul oli? Sul oli see. Mul on mingi... Ärge lõbu arg kokku, hoidke. Hoidke jälpud aali ja lõu. Sul peaks olla mingi sõike vähem. Hoidke käed üleval ja lõu kall. Käed üleval ja lõu kall. Hetke. No laeme ära. Liigutan natuke nüüd ennast. Jaa. Aga nii odat sa põhes muudis. Ma arvan, sul on ka mingi kerge diabeet tegelt, noh. Kindlalt. Kui sa oled uuringu ära teeksid, noh. Kindlalt on. Aga prillid on suuri. Aitäh. Kei välk, aga hea ei olnud. Sa ei tea stiilis mõnes. Ta on nii edev ole. No võta alla ja esita väljakutse, noh. Jah, täpselt. Aga sa, kus ma pole lähedalt, pole